Pathian ih zaangfahnak ruangah a thu in pawl awk theinak remcang kan neih leh hi a sunglawi tuk. Hi vek ih caan ṭha in petu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Thutak Tlangau page in ka lo hmuak. Hi Pathian thu kan pawlkom awknak le a hleice in Khristian innsungsang thu kan feh rero mi kha kan peh ding ih, Pathian thu a si ih, Baibal Pathian kamsuak thu hin a dai kim ih, thutak zate a ti bangin rundamnak thutak, Khristian nun a phunphun in, cuvekin hi Khristian innsang thu khal hi Pathian thutak sungih a ummi a si ruangah hi thu hmangin pawlkom awknak kan vun nei leh ding ih, tui caan ih kan pawlkom awknak ding thupi cu fate in nu le pa ih lakih an tuah dingmi, kan tuah dingmi ti kha kan thupi a si ding. Thlacamnak ka nei ta pei. Thlarau Thianghlim Pathian, na kamsuak thu ah in sim in theihter bangin, fate pawl in nu le pa ih lakah ziangha kan tuah ding timi tla kan zohkhawm, kan zirkhawm ding ih, nang ih in ngankhumsak bangtuk ih a tak ih kan hmansuah theinak dingah thlaw in suah hram aw. Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Kha si le, Khristian innsungsang ti kha kan peh rero zo ih, cumi ah tamtak cun nan ngai ding ih, ngai sal rero khal kha Thutak Tlangau page sungah khan a um thluh ih, nan remcaan a si le rak ngai sal cingcing uhla, hihi thlun kim thluh ti khal a har ih ruangah, ih tu ahcun fate pawl in nu le pa ih parah ziangmi ha kan tuah dingmi ti kan zoh ding ih, kan sim bang khan tuah dingmi tuah paih lo pa, tuah paih lo nu kan si ahcun thulung lo kan si. Cuih thulung lo nana cun Pathian ih lungton, nu le pa ih lungton cu a theih lo tluk a si. Ziangah tuah dingmi tuah paih lo pa, tuah duh lo nu kan si cun sual kan si. Le curuangah fate hmuahhmuah in nu le pa ih par ih kan tuah dingmi kha ziangmi ha si ti Baibal in ngankhumsakmi kha kan zoh tlang ding ih, cucu a pakhatnak ah Suahlannak bung 20 cang 12, Suahlannak bung 20 cang 12, na Pathian Jehovah ih a lo pek dingmi ram ah na san a sau theinak dingah na nu le na pa upat aw. Fate hmuahhmuah in nu le pa ih par ih kan tuah dingmi cu upat hi si. Thuṭhimnak ah in hringtu kan nu le kan pa cu mi bang lo te an si maw, cathiam lo te an si maw, khuaruah thiam lem lo an si maw, zung thiamnak nei lem lo an si maw, a si khal len a lo hring ih in hringtu an si ahcun an par ih kan tuah dingmi cu upat si. Cuih upatnak cu na pek ih ka pek ih an par ih na langter ka langter a si len, na nu le na pa ih par ih tuah ding ih Pathian ih ṭuanvo a lo pekmi kha na tuah tinak a si. A si ahcun cu nu cu, cu pa cu ziang kan ti ding ha, thulung a si tinak a si. Puithiam Hnaṭuannak bung 19 cang 3nak ah mitin in nan nu le nan pa nan upat pei a ti. Mitin in, mi hmuahhmuah in, fa hmuahhmuah in nan nu le nan pa hi nan upat pei. Nu le pa upat lo cu Pathian in a duh lo a si. Ziangah Adam te nupa hnenah leilung ah cithlah ih luah khat dingah Pathian ih program a rak si ih, cuih cithlah ih luah khat ih Pathian ih program sungah nang na ra suak ih kei ka ra suak ve. Cumi ah Pathian ih in pekmi nu le pa kan nei, anmai ci ih ra kan si ih, ra piang kan si tikah, cumi a na nu le na pa ih par na tuah dingmi cu na upat ding, ka upat ding kha kha in fialtu in in fial men si lo, milai in in fial men si lo, nu le pa in in request si loin Pathian ih in fialmi si. Curuangah nang na piangthar, kei ka piangthar, asilole nang cu minung na si, kei cu minung ka si. Na tuah tengteng dingmi cu na nu le na pa upat kha si. Cumi cu Baibal in simmi Daan Peksalnak bung 5 cang 16 khalah na Pathian Jehovah ih thu a rak lo pek vekin na nu le na pa upat aw. Jehovah na Pathian ih thu a lo pek vekin a ti maw kha, na nu na pa upat aw ti hi thupek si. Zo ih thupek saw? Pathian ih thupek pante. Pathian in zo hnenah saw a pek? Fa hmuahhmuah hnenah. Cucu ziang thu saw? Nu le pa upat ding. Cucu Pathian ih thupek a si. Kha a si ahcun, leilung ih milai ih thu in simmi le in fialmi hman kan tuah a si ahcun, Pathian ih in fialmi nu le pa upat timi cu lo theih lo ih kan tuah dingmi si. Matthai bung 15 cang 4nak kan zoh si le, na nu le na pa upat aw ti thotho si. Efesa bung 6 cang 2nak ah na nu le na pa upat aw, cumi cu thutiamkamnak thawi thupek hmaisa bik a si a ti. Kha thutiamkamnak thawi thupek hmaisa bik cu ziang so? Na nu le na pa upat aw. Curuangah ziang a ti, leilung ih na san a sau ih na damsaunak ding a si ti tiangin si nu le pa upat ih, Bible ih a run simmi kha. Kha a si len, fate hmuahhmuah in nu le pa cu upatnak na pek ih ka pek dingmi si. Cumi na paih lo ih ka paih lo a si ahcun Pathian na zawm tai, na nu na pa na zawm tai. Cumi pa, cumi nu cu leilung ah Pathian dan kal in a nung tinak si. Ṭhimnak ah lungawi takin hla na sak maw? Lole Pathian hnaṭuantu pastor, missionary, evangelist na si maw? Lole khawn nauhak zirhtu te na si maw? Nan ṭha sungah khan deacon na si maw? Nu hruaitu, mino hruaitu na si maw? A lo hringtu na nu na pa upatnak na nei duh lo a si le sual tumpi na tuah a si. Rim aw tu ihsin na sual si raw. Na nu na pa cu na upat ding, ka upat dingmi si. Cumi upat lo cu a ngah lo. Voi ah nu le pa upat hi mi tampi in kan thlauthla ih a poi thei zet. A hleice in mi hnam dang cu le kan va thei lo. Laimi tampi Khristian za ih za ti awk khawp ih Khristian a simi pawl hin nu le pa hi kan upat tuk lo e ti hi kei ka mit rori ka hmuhmi tampi si. Ziangah? Voi tam takah hin mikhual kan va tlawng, mi innsang ah kan va um, cunah kan va hmuh le kan va tonmi zoh tikah nu le pa upat lem lo fanu, thlarau hlo vei zawng ti le vun vei zet vek bang, nu le pa upat riai lo fapa, Pathian hnaṭuan evangelist, pastor le vun si hmun, si lo le khawn kawhhran sungah hohatu le tawlreltu si si in nu le pa ih par upatnak nei lo lawlaw hi hmuh ding tampi an um. Na si pang ih ka si pang a si le kan rim ke. Nu le pa upat hnai lo ih zianghman ih rel lo Pathian hna ka ṭuan timi lehlam kan ruat si le zahthlak za si. Pathian mithmai kan hmu thei lo nain Pathian hrang cun hnihsuak za kan si. Cucu si na ruah ding, ka ruah ding mi cu kan innsang hi a thupi tuk. Kan ra suahsemnak khal a thupi tuk. Cumi dingah Pathian in ṭuanvo in pekmi fa pawl cun nu le pa upat si. Na nu na pa cu kha na upat ding, nu le pa kan upatnak ding a san hi ziang ruangah ha ti ka vun rel ding. Na nu na pa ka upat ih na upatnak ding a san cu a pakhatnak ah in hringtu an si ruangah si. A lo hringtu in na nu le na pa an si. Curuangah Thufim bung 23 cang 25nak ah nangmah a lo hringtu na nu ti kha khatawk bungah khan a run ngan ih, nangmah le keimah in nu le pa kan upatnak ding a san cu in hringtu an si. Nu le pa um loin zohman kan sem thei lo. Pathian in Adam cu leivut in a tuah, Evi cu Adam ih hnakruh in a tuah, kanni pawl cu nu le pa ih ci ih tuahmi kan si. Ruah na nu na pa ih ci ih Pathian ih sersiammi na si ruangah a lo hringtu na nu na pa kha cu na upat a ṭul. Ziangah? Amah um lo sehle na sem lo dingpi. A aa maw, a fim maw, a nasa maw, a nasa lo maw, ret hrih aw. Na nu le na pa um lo sehle na sem lo ding, ka sem lo ding. Curuangah na upat ih ka upatnak ding a san cu in hringtu an si. Kan hrangah an sunglawi tuk ka sim zo bang khan mi aa ciamci an si maw, hawi bang lo deuh an si maw, mi fim zet an si maw, a thupi bik lo. Na upatnak ding le ka upat lonak ding kha mi ah khan zianghman a pehpar lo. An fim ruang le a khuaruah an thiam le nasa zet ih fate khal duhtawk ih sumpai tam tak pe thei le inn ṭha lo ṭha pe thei an si ruang ih nu le pa upat cu Baibal ih zirh dan a si lo. Kha vek a si lo. Na nu na pa cun kutdawh zikzuak zo khawp in an lo umter kan ti men ke, an farah, an harsa, an aa ciamci, daikil kar ah an um a si khale, na upat le pat lonak ding khami in zianghman a dawn kham lo. Cumi ruangah upat aw, khami ruangah upat aw tiin leidan ah a rel lo ih, a relmi Baibal in sim vekin in hringtu an si ruangah hin kan upat ding si mai. Anmah um lo sehla kan sem lo kan ti zo bang khan, anmah um lo sehla leilung ah milai kan ra si lo. Kha si ruangah na nu le na pa ih hrinmi na si ruangah nang cun, kei cun na upat ih ka upat tengteng a ṭulnak si. Voi tam tak ahcun ruat awla, na nu le na pa ih sung ihsi ra suak na si ih, a hleice in paici in kan ra kan ti ke, cumi ih ra kan si ih, nang in a lo hringtu na nu, a lo hringtu na pa kha na ngaihsak lo lawlaw a si ahcun, sual tumpi na tuah ih, thla na cam maw, rong na bawl maw, dikhon na ṭuan maw, ruat awla tun na cal dom in ruat awla, mino hruaitu na ṭuan maw, na cal dom in ruat awla, a tawthawk in na nu na pa upat sal aw. Culole na Pathian hnaṭuannak tla kha zahthlak za si. Mi hnen ih na sim na puannak tla kha zahthlak za si. Bible in fialmi hman tuah duh si lo ih, a ol bik in hringtu nu le pa hman upat lo ih, zianghman ih rel lo ih, Pathian hna ka ṭuan timi cu ruat rero aw, zahthlak za si. Ha. Khristian innsungsang hi ziangtluk lawmmam in a thupi. A taktak cun kan innsang na si a tawk kan thawh ding. Upat ṭihzahnak kan langternak kha kan innsang in thawk uhsila, a lenglam ah cun a har nawn lo. A har nawn lo. Khale curuangah in hringtu an si ruangah nu le pa hi kan upatnak ding a san si. Nangmah a lo hrin tikah na nu in ziangtluk in harsatnak a tong. Nangmah an lo hrin tikah na pa in ziangtluk ih buaibai le harsa in hna a ṭuan. Na thei lo, na theih lo le sut aw tu khalah. Ka nu i hrin hi har maw, a na maw ti sut aw. Ka pa, ka nauhak lai in rak tuamhlawm dan le in cawm dan pawl hi ziang vekin in cawm ti sut aw. Mai nu le mai pa kan upatnak ding ih in bawmtu ropi tak an si tengteng ding. Nangmah a lo hrin ih ruangah na nu cu ziangtluk in ha a zonzai. Ziangtluk in ha a thin a bang, a taksa te a bang, ihhmuh a khop lo. Tulai tla cu kan ti bangin san hi danglam vivo ve. Fahring nunau pawl in fa nan hring ih nan fate kha zan ih zawngah diaper an tawk ah nan funsak ih zan var hnar 8 seu nan it that hluahhlo, zing khuavang ah bol len len pin rak um ih nan thlak ih nan hlon men. Hlan deuh ah cuvek nu le pa nan rak nei lo. Fate cun thlau tinte nan ṭah cun nu kha ihhmu cingin tho dai lak khalah hung tuamhlawm, hung thlengsak. A cuvek ih in rak tuamhlawm rero pawl kha ruat awla, sut awla, na nu na pa na upatnak a lo bawmtu a si tengteng ding. Atu ih a lo kawknak vek thinheng vek men ih, a pontam ti thinheng men ih nu le pa upat duh lo ti cu na sual a si. Na tuhrah, na ar a si le na fale le lo upat ve lo ding ih, cunah cun a tlai ding ih na mitthli a tla leh ding. A va poi ve na ti leh ding. Kha curuangah nu le pa kan upatnak ding a san cu in hringtu an si. Nang kha maw Mirang pa ih lo hrinmi na si lo. Tuluk pa ih lo hrinmi le Tuluk nu ih lo hrinmi na si lo. Vai nu le vai pa ih lo hrinmi na si lo. A lo hringtu na nu le na pa kha an si kha. Kha. A milian si ruangah va upat ciamco, mai pa le mai nu riangri zawm tai. Na ningzak lo sawm. A lo hringtu na nu le na pa cu mi aa te an si le ziang an si khale, a lo hringtu an si. Na suahnak kha Mirang sungin a si lo. China pa ih sungin a si lo. Lai nu, Lai pa ih sungin ho khaw. Kha na suahnak kha ruat aw. Na nu le na pa a lo hringtu an si ruangah. Cu lawng a si lo. Kan upatnak ding a san cu in duhdawttu an si ruangah a si. Leilung tlun Pathian cu ret hrih aw. Leilung tlun ih duhdawtnak ah hin a sang bikmi duhdawtnak hi nu le pa ih duhdawtnak a si. Leilung tlun ah. Fala le tlangval duhdawt awknak tla cu maw, ai, ai, ai. Ṭap hluap hlau khale tawkfang reh men. Nupi pasal kha cu thotho. Uire cun het dok sala ti bik ti. Tua feh tlan hlo. Ngah lo ti, ti awk si men. Nu le pa cu zu tam a, bing tam a, faw tam a, tawka zuar, taksa zuar, suksau ih tlan hlo kan si cing khal ih in duhdawt ih fanu ngaihven le fapa ngaihven ih mitthli thawi thlacam ṭheutu cu in hringtu kan nu le kan pa an si. Voi tam tak ah nu hmuahhmuah an bang aw lo ding e, pa hmuahhmuah an bang aw lo ding e. Cumi cu malte an si ding. Fate duhdawt thei tuk lem lo hi cu an mal ding ho khaw. An um lo lawlaw cu ka ti ngam ve ce lo maw, minung tete. Asinain cul rual in duhdawtnak a sang bik hi Pathian lo ahcun nu le pa ih fate duhdawtnak si. Curuangah ziang a ti, Isaiah 49 a fate 15 ah nunau in a hnawifawh laimi a fate a sungsuak kha duh loin a theihnghilh thei ding maw? A theihnghilh thei ding maw? Nu in, pa in fate a duhdawt zia relnak si. E, a hngilh a si khale kei cun ka lo hngilh lo pi, ka lo hngilh thei lo. Kha nu le pa ih fate duhdawtnak timi hi a danglam tuk lawmmam. Curuangah Samuel bu hnihnak bung 18 cang 33 ah David in amah dotu fapa Absalom a thih tikah khan a ṭah ruangro kha vun ruat hnik uh. A fapa Absalom khan a pa ih laltohkham cuh in a long si, a long kan ti ke. David cu a tlan ih hramlak kha. Cucing cun ho kaw, amah dotu le thah hman poi tinak nei lo Absalom a rung thih cun, "Aw, ka fapa Absalom, ka fapa Absalom, nang si loin keimah sawn hi rak thi ta sehla maw?" ti ih ṭap ruangro kha David a si, a hrinmi a fapa Absalom a duhdawt ruangih mitthli a si kha. Ruah, nu le pa ih fate in duhdawtnak hi maw? Tu khalah ramleng ih um tam tak Laimi kan um. Nu le pa ngaihsak lem lo, a hi tluk ih online ṭhat em em khalah an phone a ṭha lo ve ti leih hmen uh. A phone ṭha lo cu leih ding si. Nanmah te tu le tu nan thleng sisi. Kha phone kha nan rak leih ding. An online thei lo ti le online thei ding kha tuahsak uh. Biak rero ding si. Kha nu le pa bia lo. Nu le pa te nan bia aw bai maw ti thlakhat hrawng a si ti. Tlai zah thla, mah hringtu nu le pa nung keukeu ih thlakhat ih voikhat kha bia lo ih um thei tlai cu maw? A ziang khal le khon nan huat khal le poi hlah, at nan cem si ko. Nan ṭong thei cun ca nan thiam viau a si le scientist nan si khal le nan aa si nu le pa zawng ah cun. Nan ciangkuang deuh lo si ding. A pin deuh tla si men thei ziang khal le. Hi hi a taktak cun nu le pa hi ziangtik ih lai khalah in duhdawt biktu an si ti mang ringring aw. Na ngaihsak lo khal le ka fate a thawmvang ka theih lo na a rei hau ko ti thlacam kut dawh ih dil ringringtu na nu le na pa an si. Nan dam lo caan khal ihmuh thaw thei lo, na rawl ei thaw thei lo ih um duahdotu hi na nu le na pa an si. Kha cuvek khop ih in duhdawttu an si ruangah upatnak hi kan pek rero ding a si. Kan upatnak sang bik pek theimi hi nu le pa hnenah kan pek ih nu le pa ih an co tengteng a ṭul. Kha cu tui ka run rel vek khan David in a fapa Absalom amah that tumtu rori hman kha a ṭah thluahthlo, a thi a ṭah thluahthlo ih a duhdawt zia a langter vek kha nu le pa ih fate pawl par ih an thinlung si. Kanmah ih pumpuar an duh ih anmah ih rilrawn hi an duh zet a si lo, an tuar huam si fate duhdawt ruangah. Anmah ih hnipuan ṭha hruh hi an duh lo a si lo. Fate in hnipuan ṭha kan hruh theinak dingah annih cu hnipuan siate hruh hi an hril sawn si. Cutluk ih duhdawtnak si. Thaithawh zanriah kan ei khalah sa thawtnak nak le rawl hmeh thawtnak nak hi an duh lo a si lo. Duh cingin fate in eiter, annih cu thawt lo nak nak an ei hi an duh a si lo. Fate in duhdawt ruangah fate hin a thawthaw co hai si an ti ruangah si. Kha cuvek ih kan par ih lungput neitu, ca a thiam lo pangke, mi a bang lo pangke, a hrisel lo pangke, tiin phansak rerotu, na nat le ka nat caan khal ih cuvek ih kan dam theinak dingah a bak a thlar ih mi sumpai kha cawi khop ih kan damnak ding in tawlrelsaktu hi kan nu le kan pa hi an si. Curuangah mang ringring aw law, na nu le na pa hi na upat ka upatnak ding a san cu nu le pa ih hrinmi kan si bakah in duhdawt zettu an si. Mah duhdawt zettu ih par ih duhdawtnak langter hna a thiamtu hi mifim an si kel. Le curuangah kan upat dan ding kha tawiten ka vun rel leh ta ding ih, na upat ka upat dan ding teh, ka nu ka la upat ho kho, ka pa ka la upat ho kho ti kai var va rel zut zo men cu upat a si riai lo ke. Kha vek men cu a ngah lo ding. Kha na nu le na pa na upat ih ka upat dan ding cu nu le pa an sinak dinhmun vek ih ret hi kan upat langternak si. Ka nolh hrih ding. Na nu le na pa na upatnak ding cu na nu le na pa an sinak dinhmun ciah khan ret aw. Cu khan na upat ih ka upatnak ding si. Voi tam tak ahcun innsang tampi ah hin fate hnakih nu le pa hi ziang kan ti ding ha, dinhmun niam sawn vek ih vung umnak hi innsang tampi a um. Na nu le na pa cu kha sal dinhmun in ret aw hlah. An cang thei maw, cang thei lo maw, an fim maw, an aa maw, an ziang maw a si khale, a lo hringtu na nu na pa kha sal dinhmun ah ret hlah. a lo hringtu an si. Na upatnak ding cu zianghman lo te dinhmun vek a si khale, nang cun nu le pa dinhmun vek ah ret ringring aw. Ret ringring aw. Cucu na nu le na pa kha rawl tampi na pek lo i hnipuan tampi na pek lo khale an lungkimnak si. Lungawi tein thlanmual na liamter ding. Na nu le na pa kha an dinhmun vek i ret a ṭul. Voi tam tak ah innsang tampi cu mai nu le mai pa hi sal dinhmun i ret an um ho kho. Sal vek i cumi ti aw, ziangso nan ti lo, ka lo ning, cu kha e ti. Mai nu mai pa rori sal dinhmun vek i ret fanu fapa Laimi lakah tampi kan um. Na si pang maw, ka si pang maw? Na upatnak ding cu nu le pa an si vekin nu le pa i dinhmun ah ret ringring aw. Ka nu a um a si si, ka pa a um a si si, hi ka nu a si, hi ka pa a si. An dinhmun vekin na ret a si le, cucu na nu na pa an lungkim em em nak ding si. Sui ngun ṭha ṭha na pek thei lo khale, cumi na pekmi kha na nu na pa i hmuh thawtertu a si tengteng. Kha curuangah upat kan peknak ding cu an dinhmun vek i kan pom, kan ret a ṭul bakah mikhual vek khal in ret hlah na nu le na pa kha. Innsang ah na nu a um, na pa a um, mikhual vekin na ret pang maw? Mikhual ra pawl cu an ra i kannih innsang an thei lo pi. Cuvekin na nu le na pa hi na ret pang maw? A cip a ciar lawmam i an theih ṭul lomi cu um tengteng ding. Ret hrih aw. Cu lo i mikhual vek i a ziang kha thei lo. Cumi ra ka thei lo. Cumi ra ziang a ti ka thei lo. Fate lak i nu in pa in innsang thu pakhat khal an thei lo timi cu mikhual vekin na nu le na pa na ret tinak si. Ka fapa cun cumi a ṭuan, ka fanu cun cumi a ṭuan, ka fate in cuvek, cuvek an si, thei seh, nan neihmi cumi, cumi kan nei, khami kan nei. A cip a ciar an theih ṭul lomi um ding ka ti zo kha, kha tiang tiang kha kan rel tel duhmi si lo. Mikhual vekin ret hlah aw. Rawl ei thu khalah mikhual vekin ret hlah aw. Cun thilri thu khalah mikhual vekin ret hlah aw. Mikhual in mi innsang ah thu kan nei dah lo kha. Cuvekin na nu na ret in na pa na ret pang a si le mikhual vekin na zoh tinak si. Innsang ah na nu na pa na upatnak ding cu an sinak nu le pa dinhmun an sinak vek i na ret i ka ret rori kha ṭul. Cumi na ret duh, ka ret duh kha thupi zet. Cu lawng a si lo, an dinhmun vekin cohlan kha kha nu le pa kan upatnak si. Na nu cu, na pa cu ziangvek dinhmun a si. Khua pakhat i an khua rel cu rem lo ding i, a san cu rak ngai nan um pang i ngai nuam lo tla si pangah, fale khal i ngai nuam lo si pangah ka rel lo ding. Crusade in sawm i, cui in sawmtu khua ka thlen tikah in ruah i, an khua fala pakhat thu hi, an khua hi nan lawm tuk, cumi cu a nu le a pa kha leidan ah khan cutluk i, mi ziang kan ti ding ha, mi dang vek an si lo. Ṭong thu khalah, khuaruahnak thu khalah. Asinain a fanu in a nu le pa zahpi lo dan hi a mak tuk an ti. A upat thei tuk i pa tla hi cutluk i biak theih lo cu a kuah i bawra i a um khale, a rawl vek a vung pek a vung ti khale, a tlawngkaipi pawl lak himi ka pa ti hi zah i zahpi lo lawlaw. A kuah pa ti a ngai thu a sim, cuti rori in a um i, hi nu cu kan khua cun a mak lawlaw si ko. Nu le pa duhdawt le zahpi lo hi an ti an lawm, an aw kai ka hna rori ka theihmi an inn khalah keimah thaithawh zanriah ka einak si. Kha, cuvek fanu an nei i, cuvek i zahpi lo i, an dinhmun vek i cohlang theitu fanu an neih cu nu le pa i hrangah ziangtluk i thil sunglawi a si. Ka ti zo bangin, ka bang olsial kring cin nei vek i buh suak law, sa suak law ti zingzan duhduh rawl a pek thei lo hmanah, cumi cun a nu le pa kha nuam em em i thitertu dingmi si. Curuangah na nu le na pa na upat dan ding cu an dinhmun vekin cohlang aw. Mifim an si maw, mi aa an si maw, cathiam an si maw, thiam lo an si maw, si lo le khon mi ziang vek an si khale na nu a si, na pa a si. Voi tam takah mai nu le mai pa zahpi hi kan um cu. Zahpi um ngaingai um an um a si le cucu an mai maw a si maw? Kha sawh cu thudang a si. Nu rori pa rori khualak i zuri thlek thlek hi ni kha kaih thei mumal lo i um ciamco sawh cu le a kha kha sawh cu a nuncan i ruang i zahpi a umnak zawn cu kan rel tel lo kha vek lam cu. A mawh a si a pa kha, a nu kha mawh a si. Asinain nu le pa hi cu zahpi lo. Cuihsin an dinhmun vek i kan cohlan a si le himi zianghman lo te a si khale amai sung i si suak ka si tiin upat kan peknak kha si. Curuangah a sunglawi tuk khale pahnihnak ah ka vun feh hrih ding. Fate pawl i nu le pa i lak i kan ṭuan dingmi kan ṭuanvo cu an thulun le thlun hi si. An thu hi na lung ding i na thlun ding. Cucu Baibal vek a si. Thufim bung 23, cang 22. Thufim bung 23, cang 22 ka run siar ding. A lo hringtu na pa i thu kha ngaithla awla na nu kha a tar tikah nautat hlah. A lo hringtu na nu le na pa, na pa i thu kha ngai aw, lung aw. Curuangah Kolosa bung 3 cang 20nak ah fale pawl, Bawipa i lunghmui zawng a si ruangah ziangkim ah nan nu le nan pa i thu lung uh, ti ziangkim ah ti Kolosa ah cun maw? Ziangkim ah nan nu le nan pa i thu hi lung uh, tiah Baibal i in simmi si. Curuangah na nu le na pa i thu kha fate pawl cun na lun i ka lun dingmi si. Cumi na lung lo i ka lung lo a si ahcun nu le pa dokalhtu ah na cang i ka cang tinak si. Fate pawl in nu le pa i par i kan tuah dingmi kan ṭuanvo cu an thulun si. Cumi thulun kan ti tik khalah tui ka ti ve khan na pa in zu in aw, na nu in, cumi sual tuah aw ti vek phun tiang kha a huam tel lo ti kha kan theih a ṭul. Nu le pa i thu hi kan lung a si len Baibal i in fialmi si. Cui na nu le na pa i thu na lun ka lun kha sual na tuah a si lamlam lo, lung aw. Cule leidan khalah in duhsak em em tu hi nu le pa an si tlangpi. Cumi i an thu kan el, zianghman i kan rel lo, an thu hi mak ah kan than a rak ṭong hne hne lah ziang kha na thei hnek lo ti, pawng hro i kan hro mai timi kha a cang thei lo. Nu le pa i thu cu kan lung ding, kan par i siatnak khua in khansak dah lo tu hi nu le pa an si. A hleice in rualpi zu in in sawmtu cun kan par a siatnak hi aa hitin in deng lut a si. Kha kha zu in in sawmtu, sualnak tuah in sawmtu kha siatnak kan par deng luttu an si. Cuvek lak i in kilhim ringring duhtu cu nu le pa an si ruangah an thu kha lung aw. Nu le pa i thu el rero timi hi a cang thei lo. Mi tam tak cu mai nu le mai pa i thu kan el nain kan rualpi thu kan lung. Mi tam tak cun kan nu le kan pa i thu i kan lung dah lo nain midang thu cu olten kan lung i kan cohlang kha vek ding si lo. Na nu le na pa i thu kha na lung ding, ka lung ding. Midang thu khal thuhmaan cu kan lung ding. Sual lo ve, asinain nu le pa i thu hi zianghman i rel lo timi kha a cang thei lo. Baibal ah khin Semtirnak bung 22 cang 10 kan zoh si le Isak, Isaac thu kha kan hmu ding. A pa Abraham in Pathian in i pe aw na fapa kha ti tikah an feh, thawinak i hlan dingah a ṭem, a taktak cun Abraham kha putar a si. Isaac cu mino te a si. Ka duh lo ve, ka duh lo ve, tiin a pa kha tul thlu in hlo phir in tlan sehla ngah tuk. Asinain a pa i hridai a vun ṭem khalah a um men, biakṭheng par i a hlum khalah a um men. Cutluk i pa i thulungtu Isaac kha mangbangza i Pathian a run suahnak a co thotho kha maw? A pa Pathian lung a hmuiter Abraham in. Isaac in a pa i lung a hmuiter i Pathian lung a hmuiter a si. Abraham in Pathian thu a lung i Pathian lung a hmuiter. Isaac in a pa i thu a lung i a pa i thu a lung bak a pa a lung hmuiter i Pathian kha lung hmuiter a si kha. Curuangah nang khal kei khal nu le pa i thu cu khi pa cu maw? E khai, makpa dingah kan duh lo hau khon lo ti khal he e law ti tiang a ṭul a ol lo dingah ka thu thu. Right ka nei ti hi vek. Ramthum na um pawl cu nan right hi nanmah kha lo right thluh hi. Right hi nan uar thei tuk e. A sual tuk a ti thluh lo nan kan keimai thu ti kha. Nangmai thu thu kha si thluh lo aw khaw. A si thluh lo aw khaw. Kha mai thu, mai thu, minung i zalennak hi maw? Nan uar tuk le khon zalen lantanak ho khaw. Cule na tar tik le na zalen thei nawn lo ke, vava na tum leh ding. Pitar le putar rehnak an lo khum riai riai ke, nenak cun vansang na lam leh ding. Hle. Kannih fate pawl in nu le pa ih thu hi cu tuah hlah aw ti le e, leng hlah aw e, cuti tuah aw e, cumi ding si cu leng hlah aw ti le nu le pa zohzoh ra ka thu thu ti phun i leng lala. Cuvek rero kha ngah lo. Curuangah nu le pa ih thu ah Lai ṭong fim ummi cu ka nu le ka pa ih thusim lungning na, ka nu ih thusim lungning na savom sumsu hmu hlah ing ti a um. Cumi umzia cu ka nu le ka pa ih thu rak lungning na hi vek harsatnak ka tong lo ding nan tinak tluk a si cu. Cule nu le pa ih thulun hi fate in kan ṭuanvo a si. Cu ihsin a neta bik ah fate pawl in nu le pa ih le kan tuah dingmi cu tuamhlawm, fingkhawi, ngaihsak, tuamhlawm a si. Cucu Timote kuat khat bung 5 cang 4 hitawkah kan hmuhmi a um, cucu ka run siar hrih ding. Timote kuat khat bung 5 cang 4. Asinain nuhmei zo vek khal in fate pawl siseh, tuu pawl siseh a neih ahcun, cu pawl cun a hmaisa bik ah an inn lamah Pathian ngaihsak dan le an nu le pa rulhsal dan zir hai seh. Ziangahtile cucu Pathian hmaiah a ṭha ih pomtlak a si. Hitawkah nu le pa ih hnenah fate pawl cun ziang a ti? Kha, nu le pa rulhsal dan zir hai seh a ti. Bible Pathian thu hin a lo hringtu na nu le na pa kha an tar a si maw, an tar lo maw, bawm aw, ngaihsak aw, tuamhlawm aw, rul aw ti hi Bible ih fialmi si. Nu le pa hi fate kut ah an um. Ṭhimnak ah pitar putar cawmnak tla hi leilung tlun ah a lar zet ah um khal a um. Asinain Bible kan zoh a si len pitar putar cawmnak hi um ding a si lo. Fate pawl zoh dingmi si. Fate nan tlin nawn lo le tuu in zoh dingmi si. Kha, curuangah na nu le na pa kha tuamhlawm aw. Na kut rori na tuamhlawm thei sinsin a si le na lung a kim zet ding. Tu khalah mithi kan nei, ramleng ih um fate ih nu le pa tuamhlawm thei lo pawl cun, "Aw, ka nu, ka pa, nan canganmi zoh tikah hin zaangtla nan fak zet. Nan mawh lo law. Nanmah khal in nu le pa hi kut rori an zaang vun zul, vun hmeh, vun tuamhlawm in nan di a riam." Cuvek cu Bible ih duhzawng si. Curuangah kan kut in kan thazaang in kan tuamhlawm thei tawk kan tuamhlawm ke, neihsiah khal in kan tuamhlawm ke, kanmah hmuah duh tawk in a thawthaw, a thlumthlum duhduh kan ei ih nu le pa in an ei thei lo timi cu fate ih mawh a si. Fate ih ṭhelh a si. Curuangah nu le pa zoh, tuamhlawm, fingkhawi hi fate hmuahhmuah in kan tuah dingmi si. Va zoh rero tikah nu le pa nei si ih pitar putar nu le pa fate ih zoh lo ih midang ih tuamhlawm cop ṭul tla hi theihmi an um hnih khat phah phah ih thin hi a kek duh zet. Thin hi a na duh zet. Cuvek ding a si lo. Kha curuangah Bible sungah hmuhmi kan neihmi kha Job bung 42 cang 11nak ah khan Job cu a unau pawl in an hnem ih zunghruk an pe hai ti kha Job sungah khan a um. Job ih harsatnak a tuarmi pawl parah khan a unau pawl an ra ih an hnem, thazaang an pe, cule zunghruk an pe fingfing, an pe hai a ti. Job ih harsatnak ah tla khan zoh awla bawmtu a unau pawl khan an bawm ih an fingkhawi si kha. Khavek kha Pathian ih duhzawng a si. Curuangah a lo hringtu na nu na pa cu kor kha lei aw, kedam kha lei aw, lukhum kha lei aw, ei ding rawl thawthaw kha pe aw, a cang thei tawkin na tuamhlawm a ṭul, ka tuamhlawm a ṭul. Cumi cu maw, taksa dan ah nu le pa tla cu maw rawl tla an heh lo, thuamhnaw phunphun khan ṭul lo. Kan cawm thei ding ho khaw fale nu, kan lung nu le pa zoh le fingkhawi kan duh a si ahcun. Kha curuangah thuṭhimnak ah nupi kan nei, pasal kan nei, kan pasal le kan nupi hin nu le pa an nei veve a si le, cucu kan mawhphurh veve an si tiin ruat aw. Ruat aw. Cumi cu kan tuah rero ding, in dil lawng ih pek ding a si lo, fate hin. Na nu na pa in a lo dil lawng in a pek a si ahcun maw, cumi cu a ngah lo ho khaw. Hngak hlah aw. Nangmah sawn khan ziang ha, ziang ha, ziang ha tiin cu kha aw ngaihsak aw, tuamhlawm aw. Mi pakhat in Facebook ah ca a thlah ih, fate cun nu le pa hnenah an duhduh cu an dil nain nu le pa cun fate hnenah kan duhmi kan dil ngam lo, tiah ca a thlah. Kha, na nu na pa hin cumi ka mamawh, cumi i ti sak aw ti hi an ti ṭul lo khop in kan um ke, fale in kan ṭangkhawm ke, kan tuamhlawm ke, cumi cu Pathian ih duhzawng a si. Kha curuangah Puithiam Hnaṭuannak bung 25 cang 35 ah na unau a farah le mikhual le ramdang mi vekin bawm aw, a ti. Na unau kha a farah a si ahcun mikhual le ramdang mi na bawm vek khan bawm aw, ngaihsak aw, bawm aw, cu kha aw, a ti. Cumi hman Pathian in fial a si ahcun nu le pa cu kan zoh, kan tuamhlawm ding a si. Na thlahthlam pang maw? Tu ihsi hin na tim na tuah ih ka tim ka tuah ih fate hmuahhmuah in nu le pa ih lak ih kan tuah dingmi hi phur tak le thatho takin kan tuah dingah kan sawm aw duh. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.